Muito, muito, muito boa tarde, muito boa noite. E povo, N ka ta dexa nhos abandonadu. Mas N sa traze un kiston li ki é muito importanti ki é nhos tudu nhos konpartilha es live porque é un live idukativu i muito instrutivu pa nos komunidadi. Será ki alkulismu dja bira kultura kabuverdiana? Kel é un pergunta ki N faze nhos. Será ki alkulismu, álkol, dja faze parti ô já é kultura kabuverdiana? É un grandi priokupason purki alkulismu ô álkol bu ta atxa-l na tudu inventu di nos kabuverdianu. Si ka ten álkol na meiu, kel inventu ô prugrama a nível di manifestason di populason ô di enkontru, tantu di família komu amigus ô djogu ô un kalker movimentu. N ka sta fala nhos di batizadu, di kazamentu, di paródia, di noitada, nau. N sta fala nhos na tudu mumentu kabuverdianu alkulismu ten ki sta na meiu. É preokupante porque tudu inventu ta kriadu baziadu ta pensadu na u alkulismu. Si ka ten álkol, kel inventu ka ta ten ninhun susesu i ka ta ten aderensia di algen. Isu ta dimostra ki alkulismu sta más di ki múzika, más di ki dansa, más di ki tudu inventu ki nu ten. Pamodi ten ki ten, si ka ten algo ki é pilar di inventu, signifika ki kel inventu ka ta ten ninhun inpaktu. Nu nu faze un analisi li nu ta odja, ka nu ta fala go di gravidadi. Nu ta kumesa desdi namoru. Algen ta kumesa ta namora ten ki ten alku. Normalmenti, é un jantar, é un festa, é un konvíviu, alku. Nhos ta kumesa papia sábi, konvive, isu tal, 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 nhos ta namora, nhos ta gosta, alvês bebedu, moku ô sábi, ô korpu sta txabeskadu, sábi. Dispôs, nhos ta ten, nhos ta kaba ta konprimiti na festa, na konvíviu, na ba un jantar, ba un festa, ba, ba, ba un enkontru, ba un isu, tal, tal, álkua ten ki sta la, ok? Nu ata analiza. Dispôs, kuzê ki ta kontise? Nhos ta kaba ta fika djuntu. Sénpri nhos ta selebra, N ka kre inventu pa selebra, N ka kre konvíviu, é un servejinha, un vinhu, un kuza, é kel-la é sertu. Sen fala di pontxi, di otus kuza ki pode sta na meiu, ka? Dispôs, kel mudjer ta engravida, e ta engravida, asves gravidez, maioria di gravidez ki ta ten é pamodi pai, kel omi sta moku, o kel mudjer sta moku, o tudu dos sta moku o sta sabi, korpu sta sabi. So engravida es ta festeja baby shower ku Alkua. Gentis, N ka sta li ta kondena ningen no, mi N sa ta fala na un analisi. I ta ta ten baby shower ku alkua. Agora nu analiza, baby shower e mininu na bariga e ta festejadu ku alkua. Na baby shower e pa mudjer, e pa mai, e ka pa omi. Ma nos no anos tudu koiza e pa nu fazi un maravilha. Nu ata analiza. Dispos, maioria di kornus ki ta podu Omen ki ten fidju fora ten maioria ta sta bebedu. Serteza absolutu. I mudjeres tanbe, maioria ki ta seta omen ki ten otu mudjer ta bebe. É kuazi serteza absolutu, kuazi 100 pur sentu. Mininas di gosi ki ta seta omi ku otu mudjer, é pa, ku otu mudjer é pamodi e ta bebe. I omen tanbe ki ta ki ta sta dentru di kaza ku se mudjer ta ta ranja un rapariga fora, e ten ki ta konsumi alkua. É inposivel bu separa alkua ku dizorden, ku seksu, ku kornu, ku mentira, ku manipulason, ku traison. Alkua é un koiza fulkral. No ata analiza, N sa bai ma fundu inda, N ka txiga fundu nau. Dispos, ta ben baby shower, ta festejadu e ku alkua. Dispos, ta paridu mininu, i ta paridu mininu, kuzê ki ta paridu mininu? Na selebrason di nasimentu di mininu é ku álkua. Dispôs, batizadu di mininu é ku álkua. Nha jenti! Dispôs, primeru anu di mininu é ku álkua. N sa ta fala nhos mo ki família sa ta ser struídu, ha? Ka ten festa di un di un pai ki se fidju ta faze un anu ki e ka ta selebra ku álkua, normalmenti. Pamodi nos sosiedadi é un sosiedadi ki sta xintadu riba di alkulismu. Tudu koiza é álkua. N fala nhos di família, N ka inda N ka sai di kaza. Dispôs, Es ta faze, mininu ta faze 1 anu, 2 anu, 3 anu, 4 anu, 5 anu, senpri ta festejadu. É ku mininu ta bebe ses sumu, ta fazedu ses bolu, ta fazedu ses festa, ma álkua ten ki sta la. Pamodi si álkua ka sta la, pai ku mai ka ta partisipa i kes amigus ka ta bai pamodi ten ki ten álkua. Bu ta ba visita kaza di un bu amigu na Brockton ô na, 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 mi N ka sta fala nhos nen na Kabu Verdi, N sta fala na nos komunidadi na diáspora. N ta ba Fransa, ô N ta ba Holanda, ô Inglaterra, nton N ka kre kaza di kriolu, primeru kuza el ta fla-m, Kuzê ku ta toma? Se menti, sen e pensa, e ta faze-m pergunta, Kuzê ki N ta toma? E, e, e ka ta fla-m si bu kre un xá, bu kre un kafé, bu kre un sumu, kel-la é inposível. Kuzê ki bu ta toma? Abo ti nomi dja sta trokadu na kuzê ki bu ta toma. Nu ata analiza. Dispôs, Abo ora ki i ora ki algen ta ten ora ki ten enkontrus di kabuverdianu, si ka ten alkua ka ten enkontru. Kabuverdianu ka ta uni sen alkua. Nhos sabe keli? Kabuverdianu ka ta uni sen alkua. I festa ka ta ten sen alkua. Ka ta fazedu ninhun festa di kriolu ki ka ten pa sta sen alkua. Si sta sen alkua algen ta ba festa fla, bo keli é ka festa, keli é ka nada. Dja i N ta da un parabens pa kel i pa kel i inventu ki gajus ta faze, mo ke txoma kel i mega show, mega show. Mega show ta fazedu na na Dorchester na Standard Theatre, Standard Theatre, ya. Standard Theatre ki ta fazedu pa Benny, Benny Gonçalves acho eu, Benny. Ami la na kel inventu ku meza ku tudu ben X algen fla-m, Alexa bo ka ten álkua li? N fla, li ka ten álkua nau. Bo li, e fla, nton kuza li ka bali, ma sprimenta ben ku nha álkua. Un algen go ta briga pamodi bai ku álkua, e tomadu álkua, ma álkua ka pode entra li di dentu ku álkua. Bu ka pode uza álkua li dentu. Tudu meiu di kriolu ten ki ten álkua. Pamodi? Kel-li ki é kiston. Pamodi kriolu sta duenti. Kriolu ka ta konsigi realiza un iventu sen álkua. Kriolu ka ta konsigi konvive sen álkua. Kriolu ka ta konsigi ba vizita algen si e ka dadu álkua. E ta fla kuzê ku ta toma. Agora nu N pensa, nu N da mas un kuza más pa frenti li. Maiorias di siparason ô divórsiu ô fidju fóra, koizas di dizórden di família ten ki ten álkua. Ka ten un família ki ta dizorganiza na nos komunidadi atual, na kel jerason di meu li, ki é ka álkua ki sta na meiu. Álkua sta na meiu di union i di disgrasia di povu kriolu. Agora, ten, inda nu ta bai más profundu, nu ta bai más profundu. I un algen ta promove, kriolu ta promove álkua inkonsientimenti. Kriolu ta promo, kriolu, anos é tantu, nu sta tantu duenti ki nu ta faze fotu, nu ta poi bibida na, na, na mon sen nu xinti. Nhos sabe, pô, mi N ten spriensia del. Kriolu ta faze fotu, el ta sta na un festa ta bebe, ô el ta sta na un konvíviu, kau ta sta sabe, kuze, kuze ki el ka ten nada di mostra ki el ka mostra pamodi el sta ta bebe, pamodi el sta sabe. Kriolu ka sabe, no nu ka sabe sta sabe sen álkua. É inposível. Pamodi ki nos nu tene un komunidadi alkolizadu. Kel-li é maior prubléma ki nu tene na diáspora. Tudu, normalmenti, mininus ki ka ta ten susésu, ses pai ta konsumi álkua. Pô, álkua é dróga. Famílias ki ka ta ten susésu na diáspora é pamodi es ta konsumi álkua. Minis ki ta sa ta briga, ta da ataki, ta faze disparati é pamodi es ta konsumi álkua. Ómi ki ta troka di mudjer, di dos mudjer, tres mudjer, kuatu mudjer, seis mudjer, pamodi ta konsumi álkua. Mudjer ki ta deta ku un ómi, dos ómi, tres ómi, kuatu ómis, pamodi ta konsumi tanben álkua. Álkua é sentru di tudu kuza. Kes rapaz, ómi ki mata mudjer, normalmenti es ten ki ta konsumi álkua. Kornu ta bai na. alkua. Violensia ta bai na alkua. Perda di trabadju, perda di familia ta bai na alkua. Tudu movimentu negativu na vida di nos kumunidadi, familia, ten ki ten alkua. Alkulismu é sta tantu enraizadu ki, pur izénplu, un algen ta móre la Brockton, bu ta vizita-l, ten ki ten alkua. Un kabuverdianu ta móre, bu ta vizita, es ta fla, Kuzê ki pa N leba? Leba un garafa, un kaxa di serveja. Nhos ba ta analiza. Bu ta ba nteru, ten ki ten alkua. Bu ta ba oia jogu, ten ki ten alkua. Bu ta ba un jantar, un almosu, ten ki ten alkua. Bu ta ba un cookout, alkua. Cookout ta ori, ta fazedu cookout é ka pamodi di, di, di galinha asadu. É ka ta fazedu cookout pamodi kaxoru kenti, pamodi kes koisa ki ta fazedu, no. É ten ki ten alkua. Si ka ten alkua, ka ten, ka ten cookout. Nu tene un sosiedadi duenti. Nu tene un kumunidadi duenti ki ta dipende di konsumu di alkua. Tudu inventu, kes tudu festivais ki ta fazedu, tudu inventus ki ta fazedu ten ki ten alkua. Si bu tra alkua ka ten inventu. Kriolu ka sabe, nu ka sabe vive sen alkua. Maioria di dizastri ki ta ten na konduson, nos ta sta moku, ta sta ku alkua na korpu. Maioria. Nhos sa ta obi kuzê ki N sa ta fala ku nhos? Nhos para sô pa N pode odja un kuza li. Nhos sa ta sabe kuzê ki N sa fala ku nhos, gentis? Tudu koisa di kriolu ten ki ten alkua. Pamodi ki kriolu ten ki ten alkua? Kriolu ka ta konsigi vive sen alkua. Pamodi? Nhos responde-m li. Pamodi ki kriolu ka ta konsigi vive sen alkua? Pamodi kriolu dja torna anormal na normal. Kriolu dja poi na, dja nu poi na nos kabesa ki si ka ten alkua, ka ten inventu, ka ten sabura. Kriolu ka sabe vive na sabura si e ka sta ku alkua, pamodi alkua é maior droga ki ta mata internasionalmenti. I tudu inventus di kriolu é patrosinadu pa alkua. É tristi, gentis. I nha priokupason, nu sa ta ben poi kel nova jerason, nhos obi li, kel nova jerason ki sa ta ben li, es dja es atxa alkua balizadu na komunidadi. Un, un, un joven di 14, 15, 16, 17 anu, kuza ki el ta faze inkonsientimenti, el ta kai na alkua faxi. Kes gravidez precoz é alkua. Kes rapaz ta sta na grupu di gang, o ki ta da kasu bodi, o ki ta salta, tudu é alkua. Djenti, nhos ka sa ta ntende es kiston nau. Ka ten ningen ki ta da kasu bodi, ka ten ningen ki ta sta ta briga, ka ten ningen ki ta sta na disparati, ka ten ningen ki ta sta na lokura sen alkua. Sen droga, pamodi álkuo é droga. Nu ten ki ten algu na nos pa faze nos adrenalina subi pa nu faze u ki é ka normal pa fika normal i u ki é normal pa ka fika normal. Kuzê ki nu ta odja? Nu sta ta odja família ta distrutura. Nu sta ta odja kriansas, kriansas dja ser alkólatra antis di es poi álkua na bóka. É tristi, gentis. É triste. Nu tene prublema gravi dentru di nos sosiedadi, ki é alkulismu, ki tudu algen go ki ta konsumi ta difende pamodi, nau, pamodi álku é ka prublema. Álku é ki é maior prublema internasional. Agora nu xa, xa-m poi un lánpida na nhos kabesa li, nhos para li. Na Merka, mininu di ménus ki 18 anu ka pode bebe. Si atxadu ta bebe, ta da prublema. Un. Kel é un. Na un kalker bar ô ristoranti, si mininu atxadu ta bebe álkua ku ménus di 18 anu, kel lója ta fitxa ô kel bar ta fitxa ô kel ristoranti ta fitxa. Sô. Odjadu kel mininu ta bebe álkua, otomatikamenti kel kau ta fitxa pamodi lisensa é pa el ka bende un mininu di menus di 18 anu álkua. Kel-li sta klaru, ok? Nu da más un otu pasu. I li na Mérka bu ka pode bebe na meiu di rua. Ano nu, mi na Merka, mi sta ti na Europa. Ami N ka pode panha un garafa di whisky ou un kaxa di serveja pa N poi riba di ombru pa N bebe, pa N bai ta anda na rua. Kredu, N ka, si N poi un kaxa di serveja riba di ombru ki N sai ta bebe na rua, mo, kredu, tilivizon, jornal, mo, kel-la es ta txoma-m di loku, kel-la é kuza, kel-la é un kuza fora, kel-la é un kuza, kel-la é un lokura. Si N poi un gradi di serveja riba di onbru ki N bai ta bibi, ta anda, ta ta bibi, kel ora mo tribunal, mo juiz ta sai asi di kabesa ku mi pamodi es ka txan ku un nau. Kel algen sa ta mostra-s pa dizaforu pamodi mi N ka ten konta ku lei. Kel algen ta toma un prazu di kadia, é un prubléma gravi pamodi kel kel é ka un serveja, kel é ki es ta da-m kada anu di un serveja ki N tene Si é 24, é 24 anu ki é ki es ta da-m. N ka sabe, má kel-la N ka ta tenta. Pamodi kuzê ki ta kontise i bu ka pode sai ku serveja na rua ta bebe. Kel-la é na Mérka. Nu ata odja. Dipôs, na Mérka, kau di bebida ta abri 9 óra, li ka stoa, i ta fitxa más tardá, ta dipende di stadu, 10 óra, 11 óra noti. A partir di 10 óra, 11 óra noti, ningen ka pode kunpra bibida si é ka na diskotéka. Ma bu ó ku kunpra na diskotéka, ô ka pode ser kel na rua, bu ten ki konsumi-l déntu di diskotéka. I diskotéka ta bai, ô fésta ta bai ti duas óra di palmanhan. A partir di duas óra palmanhan, bu ka pode konsumi álkua i kau ta fitxa. Tudu fésta ta fitxa. Anos kriolu, duas óra ki fésta ta kumesa. Pamodi la ki nu ta sta tudu moku, la ki nu ta sta tudu sabi, la ki nu ta sta ka ta inporta, sen konta, sen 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 valor, sen é toa. Nton nu ata odja, anos kriolu nu ta organiza festa pa nu bai de 8 ora. É un vergonha, gentis. Nu ta fla si, no, ten un inventu 8 ora. Bu ta bai 8 ora, ta kumesa 10 ora, 11 ora noti. 11 ora noti, gentis ora ki entra, meia noiti porta, uma ora porta ta fitxa. Ningen ka pode entra dentu di diskoteka a partir di uma ora, o di festa, o di un inventu. Ka pode entra a partir di uma ora. Kuze ki ta kontese? Kriolu ta briga pamodi festa dja kaba, gosi ki e ben isu tal festa. Oi, desdi oitu ora, ma festa ta kumesa novi ora, des ora, onzi ora. Novi ora nau, onzi ora, des ora. La ki kriolu, anos e tudu disprugramadu. Uniku koiza ki kriolu ka ta brinka kel na Merka e ba trabadju. Ora di trabadju na Merka, kriolu si kre deta moka e ta labanta mas sedu ki tudu mas, sedu modi ta pirdi un dia, dos dia, tres dia ta kore di kel di trabadju. Kriolu ka ta rispeta ora, e ta rispeta ora so ora di trabadju pamodi merkanu ki ta forsanu, sinon bu ta koredu kel ta entra otu algen, bu ta pasa difikuldadi, ok? Nton kuzê ki ta kontise? Festas na Merka tudu bu ka podi tene bibida na mon na rua, Bu ka pode bebe i festa pa bai ti manxi, ka pode, é inposível. É só kriolus ki ta faze, nos kriolu ou spanhol ou otu rasa ki ta faze festa, ka nos óki nu ta faze festa ku rabulisa ku ferru, ki nu toma mon ku nu ta da koxi. Nton senpri ta dadu tiru, ta brigadu, ta kobadu, dja N kustuma ba festa ku kaut, dispôs di koiza, sai uma géra la dentu, géra atoa, Bu ten klabu ma é di mokisi, algen ta moku pamodi mos mexi ku mudjer di kel otu, kel-li, kel-la. So koisa ka ten pé ka ten kabesa. Kriolu é un, anos é un povu fora di séri. Pamodi alkua, ka sin? Nton kuzê ki ta kontise? Abo, u ki pai ta u ki pais ta kultiva é kel ki mininu ta ben kultiva. Kel ki pais, pais quer dizer mai ku pai, ta faze é kel ki mininu ta ben faze. Normalmenti, 90 pur sentu di fidju di un mai diskontroladu, di un pai diskontroladu, ten ki da fidju ku prubléma. N ta fla nhos pamodi kel-li é koiza ki real, é koiza ki N vive-l. É koiza ke 90 pur sentu di fidjus ki sta li atual, es ta ben di alkólatra pamodi nen mai nen pai ka soube kontrola ses prubléma. Es ta pasa ses prubléma pa ses fidju i kuzê ki ta kontise? Óras ki es pasa prubléma pa ses fidju, es es ka sabe, es ta ben odja ses fidju ta entra na kriminalidadi, na dróga, txera kokaína, da pédra, baza fidju na txon, gravidez prekosi. Diáspora Ele, ami N ta fla nhos un kuza inkrível. Maior prubléma di Mérka é alkulismu. Ka ten dróga ki ta mata más di ki álkua na Mérka. Mérka gó ten óra di bebe, ten óra di fésta fitxa, bu ka pode bebe na rua, ten tudu kontrolu. Prubléma di álkua. Agó na, na nos kumunidadi ka ten óra, ka ten lugar. Algen, anos nu ta bebe atoa, anos nu ta bebe pa pa bureza, anos nu ta faze konpitison di álkua. Ken ki ta bebe más? Ken ki da konpanheru moku? Anos é un povu ki ta konpiti ken ki é más mokeru, ken ki é más gateru, ken ki más ta konsumi álkua. Anos é un povu, djenti, xa-m fla nhos un kuza li. Anos é un povu, nos é un povu tristi. Anos é un povu ki ta vive, nhos obi, anos é un povu ki ta vive a bazi di konsumu, a bazi di konsumu di alkulismu. É normal ka ten inventu tantu guvernamental ô institusional ô di profanus na tudu inventu di nos di kanpu di jogu pa oia jogu bu ta ben di kanpu moku bu ta ba bu ta ba visita di mortu bu ta ben moku tudu koiza di kriolu é ku alkua. Nha jenti, pamodi? É pamodi nu tene un populason moku. Abo kes txeu disparati ki nu ta odja na Facebook é, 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 é alkua. Pamodi abo moku, nhos obi un koza, abo bu pode moku, é ka só ora ku bebe alkua nau, konportamentu disviadu é konportamentu di un algen moku. Abo un algen moku ta ten konportamentu disviadu. Nton, un algen ki ta sta ta briga tudu óra, ta sta na disparati, ta sta ta koba, ta sta sô sô na koizas di prubléma, el ten konportamentu di un algen moku. I nos kriolu, algen ki ta bebe tudu é mintirozu, algen ki ta bebe tudu é manipulador, algen ki ta bebe tudu é aldrabon, algen ki ta bebe tudu é infiel, algen ki ami N ka ta kun ami N ka ta kridita na algen ki ta sta moku txeu, ki ta bebe txeu. Alkua ta imute ka ten un koiza puzitivu ki alkua ta faze-u. Ka ten ningen ki ta fla-m kuzê ki é puzitivu ki alkua ta faze-u. Alkua ka ta produzi nada puzitivu. Zeru! É sima txera kokaína. Zeru! É sima da pedra. Zeru! É ka ta produzi-u nada produtivu pa nos vida. Mas N ka sta kondena algen ki ta bebe nau. Ami N sabe ki sosiedadi, kumunidadi sta moku. Kumunidadi sta duenti. Maior duensa ki izisti na nos kumunidadi é alkulismu. É pior di ki covid 19. Algen ki alku sta mata dentu di nos tera, dentu di nos kumunidadi, covid ka ta txiga nen 1 pursentu. Nhos sabe kel-li? I, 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 i alkua dja bira un kultura, un ábitu, un kustumu. É normal. Ah? No, i, i, ele, ah, i, ah, Amadeu Dias, bu papia un pontu inpurtanti. Alkulismu é un duensa psikulójiku, ma tanben e ta, e ta afeta-u na bu konportamentu ku bu mudjer, ku bu fidju, ku bu kaza, ku bus konpromisus, pamodi alkulismu ta konsumi dinheru. Alkulismu, eli, alkulismu nunka ka ta faze-u más trabadjador. Algen ki ten prubléma di álkua nunka é más trabadjador, é ménus trabadjador, é ménus alégri, é ménus filís, é ka ten pas, é ka ten é ka ten puder di riflekson, é ta vive na emoson, é ta perde kabésa, é ta doda, é ta strilha, é ta briga, é ta troka di un parseru, di dos parseru, tres parseru, kuatu parseru. Oji es sta li, manhan es sta la, otu manhan es. É ka ten kontrolu di vida. I, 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 i u ki é pior, futuru di alkulismu é txoru, agu ka ta sai di odju. N ta fala nhos pur spiriensia. Nha pai trabadja na Noruega, ta ganhaba un monti dinheru. Nha pai raforma ku se raforma ta da kuazi 300 kontu mensal. Nhos obi, se raforma ta da kuazi 300 kontu mensal. Nhos poi kel-li na nhos kabésa li pa nhos intende. Kuazi 300 kontu mensal. Nha pai raforma e móre pamodi konsumu di álkol. Nton, komu ael, komu ael, nhos obi li, komu nha pai, nhos obi, komu nha pai éra alkólatra, nton e panha kánser. Kantu nha pai panha kánser, kuzê ki kontise? Nha pai móre, tudu kel rikéza, tudu kel rafórma ki el ten, e ka, e ka goza-l un sentavu. E pasa ténpu na ospital na Noruega, kaba es manda-l pa Kabu Verdi komu kénser, purse kénser ka ta perdua. Nton, kuzê ki kontese? Nha pai móre, e ka goza se rafórma. I N sa ta odja go, N sa ta tirmina live, N sa ta odja nos jovens ki sa ta konsumi álkua, akredita kuzê ki N sa ta fla nhos li, gentis. É muitu pizadu. Txeu algen sa ta ben tirmina se vida na pobréza. Txeu algen sa ben tirmina se vida el sô, sen amor, sen algen, sen mudjer, sen maridu. Txeu algen sa ta ben tirmina se, se, se vida riba di kama ku prubléma. Pamodi alkulismu e ta e ta kauza alkulismu ta levau a sida. Nhos sabe ma alkulismu ta da algen sida? Purki bu ta ten seksu bu ka ten kontrolu. Bo ka ta uza prezervativu nen óra ku sta friu, konta más óra ku sta bandagu. Ka sin? Bu sabe kel-li, ka? Nu sabe kel-li. I dispôs ten más un kuza. Ten más un kuza ki ki é inkrível. Nhos odja li. Ten más un kuza ki é inkrível. I alkulismu e ta orijina-u kánser na pânkria, na stômagu, na fígadu, na un kalker lugar, ti na sérbru. É pamodi álkua é dróga, é ten kímiku. Nton, é ka ta faze-u nada saudável. Dispôs, alkulismu é maior propagador di diabeti. Maiorias di algen ki sa ta konsumi álkua gósi, futuramenti es é un diabétiku ku prubléma gravi purki alkulismu ta tra-u nutrison di bu korpu, el ta disgasta-u pamodi bu ka ta durmi, bu ka ta kume en kondisons, bu ka ta bu ka bu ka ta faze nada ki é saudável abo purki álkua ta distrui tudu, tantu fíziku, imosional komu mental i spiritual, purki alkulismu é tristi gentis. I pur enkuantu nu sta joven, nu ka ta odja-l, nu ka ta ntende, nu ka ta konprende-l. Ma ora ki nu perde nos familia, ora ki nu odja ki di faktu nu ka ten nada pa sta djuntu ku nos, ki é so kel álkua ki nu tene djuntu ku nos, la ki álkua ta kaba ku algen, pamodi é úniku meiu ku ten di rifújia, purke bo é duenti, bo é ligadu a el. É úniku ki ka ta bandona-u, má el ki ta mata-u. Tudu algen pode abandona-u, tudu família, tudu mudjer, tudu maridu, tudu fa, tudu algen, má álkua ka ta bandona-u. Alkulismu nunka. Kuzê ki el ta faze? El ta mata-u. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi, thank you, thank you, Deus ku nos, ki N ta kridita ki nu ta para nu ta refleti sobri es prubléma li ki é alkulismu. Maior inimigu di nos kumunidadi é ka kel algen ki bu ta briga ku el, pamodi kel algen ki bu sta briga ku el tene omésmu prubléma ku bo. Kel bu mudjer ki bu sta ta larga, o maridu ki bu sta ta larga, ki nhos sta ta briga kunpanheru, toka di boka, nhos tene o mesmu prubléma, ka ta diferensia nau. Anos é un só povu, un só nason. I nu ten kuidadu ku nos fidju pamodi alkulismu ka ta distrui só kel algen ki sta bebe-l nau, el ta distrui tudu ki sta volta del. El ta distruiu banku, el ta distruiu trabadju, el ta distruiu bu financial, el ta distruiu amizadi, el ta distruiu bu familia, el ta distruiu bu saúdi, el ta distruiu tudu ki bu ten. El ta fika el so pa el matau. Pamodi álkua, álkua é más di ki un pistola. Pistola bu ta tomadu ka ta mata algen, bu ta tra-l tudu bala ka ta da tiru. Ma álkua ta da tiru sikrê un ta fitxa kel otu ta abri. Pamodi alkulismu sta spadjadu. É un koiza ki ka kre papiadu nel. Dizórden di nos kumunidadi é alkulismu. Ta fazedu tudu festa. N fla nhos, kaza di mortu, si ka ten álkua, ka ten vizita. Algen ta ba, ta ba, ta ba kaza di mortu, óra ki ta sai, ten ki ba retu kau di bibida. Algen ta oia djogu, ta ba, bu ka pode oia djogu sen bibida. Bu ten ki tene serveja pa pode oia djogu. Abo kuzê ki odja djogu ten a ver ku bebe? Ker dizer, pamodi álkua dja toma sentu di kriol. Álkua ki é mudjer di ómi i txeu mudjer álkua ki é ses maridu. É li ki sta prubléma. Nhos intende kuzê ki N fla nhos, jenti? Nhos intende kuzê ki N fla nhos? Nhos intende kuzê ki N fla nhos? Txeu ómi sta kazadu ku álkua pa iternidadi, ka ten divórsiu. Txeu mudjer sta kazadu ku álkua pa iternidadi, ka ten divórsiu. E pode troka di ómi ki Un mudjer pode troka, bu pode troka di ómi ki bu krê, má di álkua bu ka ta troka. Álkua ka ten nada ki bu ta troka, anonser sô pa kokaína. Má si krê bu entra na kokaína, bu ta kontinua ta konsumi álkua. Si krê bu entra na un kalker kuza, bu ta kontinua ta konsumi álkua. Ómi tanbê, ô mésmu kuza. Si krê bu troka di mudjer, bu troka di pikena, bu ba, bu ba un país, mundu ki bu krê, álkua sta déntu, sta djuntu ku bo. Bu ka ten kau di bai, pa bo é un duenti. Bu ta vive pa bu uza, bu ta uza pa bu vive. N ta dizeja nhos tudu muitu bo tardi, nhos tudu muitu bo noiti. Nhos konpartilha es xamada di atenson li, purki ten ki trabadjadu seriamenti na es prublema li ki nu tene. I na Facebook nhos abri nhos ta odja kantu pajina di algen ki bu ta atxa ku alkua na el. 80 pur sentu di pájina di pájina di algen na kriolu bu ten ki atxa fotu ku alkua na mon. É normal? É só pa é un riflekson, é un idukason ki N sta na el si ne. N ta traze otu tema otu dia sobri es prublémas li ki nu ten na nos komunidadi, purki prubléma ka sta la na ka sta la na Kabu Verdi ô sta na pulítika ô na partidu, nau. Prublema sta na nos menti. Li ki sta prublema. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, nhos tudu muitu bo tardi, nhos konpartilha es live li u masimu pusivel, purki kel-li ki ta salva vida. Si abo bu ka ta konsumi, konpartilha. Si abo bu ta konsumi, konpartilha. Si abo dja u para si abo bu sta ta pensa ba entra na bibida, konpartilha. Pamodi kel-li bu ta salva vida. Ano nu ka kre sabe di kel-li nau, no nu kre so vídiu di loukura, di géra, di ataki, di disparati. Vídiu di salva konpanheru, kel-li ka ten. Pur isu ki nu ta sta tudu moku. N ta dizeja nhos tudu bon noiti, bo tardi, thank you, thank you, Deus ku nos, thank you, thank you.